Orukiiko orw'okugarukanisa orubaireho omu maka gaabo rwebembeirwe RDC n'abeebembezi b'egomborora ya Bugangari ruhumuriize ababiri aba kukwatana omu ngaro kandi baahandiika endagaano y'okwikirizangana kwiha omushango ogu omu kooti. Rdc Nsubuga Bwewayo Stephen ayecookiire omushango y'amataka aha bazaire abatarikukora buragwa n'abaana abarikurwanira ebintu by'abazaire baabo arikugira ngu omwana yaarenza emyaka 18 naaba ataine kakwate aha bintu by'abazaire be. Kubanga gino emitawaana gye tufuna gino lwakuba nti tebakola ki? Tebalese ki? Bulagwa. Abantu tebalowooza mbu bw'okola obulagwa enkya ogenda kufa. Nedda. Tofa. Nze obwange naakabukyusa mirundi 18. Bwe nnyongerako nga nkyusa, bwe nzigyako nga nkyusa. Justin Byamukama ori chairman w'entebe ya kashatu ahabwa Bugangari sub county agizire ngu emishango ekareetwa empaka zaabo kandi n'eitaka eri barikurwanira baaherize kurimaraho. Hati itwe eki twabaire twijire tukaba nitugaadinga kooti y'egomborora, chairman wa security n'obu akuba OC ndi mukama we. Twija aha baakora eki baabaire nibakora, ebintu byona ebyabaire biri omu duka twabikwatsa chairman. Twarabimuhaire. Ah, chairman yaabisayiningira biri owe. Nyowe nkaabaire ninteekateeka Isaac, musigaire muri babiri. Waaba noogamba ngu abamwe okufa kuriho, kwonka abamwe nimubaasa kukweretera. Elly Tumwine ori OC wa Bugangari Police Post ayehanangiriize abantu kwetantara okutwarira amateeka omu ngaro yayekyera okukanya kw'emishango aha kutiina obwisho. Otakataireho amaani maingi, banza omanyise omwebembezi akuri haihi. Waaheza kumanyisa chairman LC1, kyamanyisa ngu chairman LC1 yaaba naareeba ngu takukibaasa, naaza kukusindika owa chairman LC, LC2. Kya hariho ebi hariho ebitakwetaaga kusindika owa chairman LC2 na wa waita omuntu, waita omuntu, wakwata akaana kato, ebyo tibirikwetaaga kugira ngu tubanze twaza kubitwara nkahi? Chairman yaakukwata naakugyendera. Hariho ebi ekinkumanyisa niki, enshonga z'ebihika nk'ezi mukabe nimuzitwara mpora mushutama mumanya ngu aa hariho nshonga ki. Emira Nkunda ow'egomborora ya Bugangari yaagira ngu egomborora ya Bugangari neesingayo kuteganisibwa ekizibu ky'obutabanguko bw'omu maka n'emishango y'eitaka. Echarengi ei twine munonga omuri Bugangari, enshonga z'amaka zibaire enshonga z'amaka. Enshonga z'amataka zaaba enshonga z'amataka. Hati mutandikire n'okutwatakinga as civil servants. Bwana rdc I want to mention hariho case ei turiyo nituhandoringa Nyabutete barugire kwatakinga veterinary officer waitu. We are handling it. So ebintu by'amataka, ebintu by'emihondano y'omu maka, Bugangari nitwetenga embabazi nyingi nyingi nyingi. Isaac Turyahabwe nyakuhababirwa yaagira ngu yaasharamu kusaasira kushwaza sitaane n'okubinga obwangane. Abantu abaingi ab'enyima bakize kubonabonesibwa aha mbeera nk'ezo. Akashango kari kakye, kwonka omuntu ku akuzamu akaigana, akashango bakazimbagaza oriya atiina ati mbwenu shi Gombora Shivu yaagambire, Osi yaagambire, Chairman Sisira yaagambire oza nkaha ahandi. Ahabw'okuba nibamanya ngu n'abantu b'amaani munonga, Yes, muri ab'amaani, kwonka enshobi ezi murikukora mukize tumwe tuzibe nk'enshobi. Ebaruha egi nimwo mwagihandiikire. Woona really kihikire kugira ngu enaku itaano oruge omu nju oshohore? Waaba otashohoire ebintu byawe babitwara? Kihikire? Amakuru aga gashakwa Robert Mugabe.